Assalamualaikum teman-teman. Dalam video kali ini kami akan membahas tentang etika batuk. Etika batuk adalah tata cara batuk dengan menutup hidung dan mulut menggunakan tisu dan lengan atas bagian dalam. Hal ini berguna untuk mencegah terjadinya penularan penyakit ke orang lain. Untuk lebih lengkapnya, disimak yuk video ini. Kamu batuk. Tahukah kamu saat kamu batuk terjadi pelepasan virus dan bakteri ke udara melalui hidung dan mulut. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk berikut ini. Saat kamu batuk, palingkan wajah dari orang sekitar kita. Saat kamu batuk, kamu dapat menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu bisa menggunakan tangan atas bagian dalam seperti ini. Kamu juga harus menggunakan masker saat kamu dalam kondisi batuk. Segeralah kamu untuk mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir, atau kamu juga bisa menggunakan cairan berbasis alkohol. Janganlah kamu membuang dahak ke sembarangan tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu mencegah terjadinya infeksi di sekitar kita.